Ke dalam ke dulu. Pulai ke dalam ah, pulai ke itu dulu. Ani bala gian man tadi baik sekali. Ha. Selamat lemai ngagai bala bisi datai ke lemai tu. Jadi meri besai terima kasih ngagai bala ti udah datai tang bala mayuh udah datai. Jadi aku ngarika kami serumah enggau ati ti gaga ngagai bala ti ulih datai baka ke lemai tu. Jadi baka ke lemai tu inya laban sistem sida tu eh iya nya RPB nya baru baru start ba kampung Belimbing Besi tu laban tu nya nama nya dianjur ulih ari sida ari amat Komiti Pemansang Rumah Panjai Belimbing Besi tu. Nyadi enggau tu aku madah ke arap ke bala KPB tu lah mun naka ulih lah nama nya ngemanah ka program ti baka tu lah. Laban tu nya disukung ulih ari Komiti Rumah Panjai. Nyadi pia mega bala ke bisi datai nya ke arap ka sama kerejasama baka ke lemai tu. Laban aku nadai jaku bukai semina madah ka pengga ati diri nya. Tauka meri besai terima kasih ngagai sida titi sebilik meri udah nganjur ka main bol. Nyadi meri besai terima kasih ngagai sida laban sera hari kemari nya rami laban sida nya. Lalu meri besai terima kasih ngagai sida uchu titi sebilik arap pengawa ulih mujur. Nyadi pia mega Meri besai terima kasih nyadi taun tu inya kitai ngintu taun baru 2024. Aku arap ka semua pengawa kitai serumah tu mujur mega lalu pia mega bala IGP sida PWS lalu pia mega bala belia. Au kitai nama tu nyukung nyukung laban ke sema jaku kitai salah tau madah ngagai bala IGP. Ke pia mega enti bala IGP salah tau madah ngagai komiti indu lebih agi ngagai Nama tu kitai sama rumah panjai tu. Ngambi kitai nya ulih begempung ulih sapi laban. Ini kitai wah. Cukup bajet dai. Akai saya omong aku tu dah. Eh sorry. Eh bisi meda den. Beda dulu ah.